Ambulánsia iha Sentru Saúde Becora ne'ebé tuan ona difikulta sira atu tula pasiente iha postu saúde sira. Sentru Saúde Becora iha tempu udan labele tula pasiente sira ne'ebé iha postu saúde, tanba dalan atu ba postu saúde sira-ne'e kondisaun la di'ak, no ambulánsia ne'ebé Sentru Saúde Becora iha ne'e tuan ona nune'e labele sa'e foho. Xefe Sentru Saúde Becora hatete sira hato'o ona karta ba Ambulánsia Nasionál, maibé to'o agora seidauk iha resposta. Só ne'e problema mak ambulánsia. Tanba ita-nia medan ne'ebé ke ne'e la'ós rai tetu. I situasaun ne'ebé ke estrada ne'e mak mais na sede, entaun ambulánsia ne'e mak, primeiru ambulánsia ninia idade mós la'o ba beibeik, ne'ebé nia aat beibeik, entaun sempre ne'ebé ke mai suporta ami, kolabora ami para atu ba foti ne'e, sira husi Ambulánsia Nasionál. I moras seluk ne'ebé ke atu transfer ba ne'ebá mós, sira Ambulánsia Nasionál suporta ami. Maibé la, ami-nia ambulánsia kontinua la'o mezmu nia idade ne'e mak hanesan ne'e. Mas atu sa'e ba leten ita tenke husu ajuda duni ne'ebá tanba ita-nia ne'e sa'e rai-loron la di'ak. Hotu-hotu iha foho. Haree ne'e Becora nia tetuk mak kami au bidau de'it. Ha'u koko ona husu ambulánsia maibé to'o agora nia resposta la iha. Foin daudaun ne'e halo tan karta ida ba, naran saida, karta ida ba Munisípiu Dili, Munisípiu Dili halo ona ba Ministériu da Saúde, para liuliu Becora ne'e presiza ambulánsia ida ne'ebé ke ninia kondisaun di'ak ita bele tau iha ne'e. Tanba ne'e área ne'e área mesak foho. Sentru Saúde Becora iha postu saúde neen mak hanesan Balibar, Ailok, Lenuk-Hun, Hera, Namalai no Darlau. Dilma Suzeti, GMN.